Pemekit ke ngena pelit nombor empat kitai. Tapi ke jari ngagai Endu Stephanie May anak Harry. Iya ke datai ari Sungai Buluh, Bintangor. Tebing ke jari ngagai pemekit ke ngena plat nomor lima kitai baka ke malam tu iya nya Endu Holiday Imbak anak Robert Hollis. Iya ke datai ari Jalai Empurau, Serikai. Pemekit ke ngena plat nombor enam kitai baka ke malam tu. Kepia ke jari kitai ngagai Endu.